Kanano karino sungyeng yengdabi mamay leithokduna nongthangi makhut paiduna imong tamna chingaga puri chatna nupiduna wangang lei phaizom dudang song ropa yadrami tamo imana somda theori aduga tamo na somda aidi luhonge na so tawri braba kon thongduda nongthang mani chandra da yenglaga aibu mania tamo di mani ngaktani haidring khena sana khangoi ba Wangang na chingaga purakpada pari ki kama pa yaure pari do washroom dagi hobe thoraklaga phaizom pumyato phasana thanamlaga fian khoktagi furit amali silaga thongdu khangang hangtore panthoi khangpre khangi tamo senagana hoima ai diba pairam banung thangi khutto khangtha thadore parina namai on thongna thakre debe manangse kanang khangsabano ai de tamor boiningure phaizom sida Hoi mai so hairakte mani hairaga chupchap ta laikre nongthangdo nokfet tawraga aidi aigi taw mani chandra do kobani atopa nupi ore boiningdana mihu se chengkhatre ichandi laisabe chobi pharamedana panthoina khanana khangbano chandra do yarakta ke do thamino tamoga sim sai soibasida iman manarida kokpungawi parina nabungse nongthang kobani mani chandra ga sutinarini Sida mukpau laktaba sida khangiroi ne nangde pari so mi wang chawi hek yengbada nongthanga saban amatani phaizom setpaduda mabung oiraboi ningduna hana yengdabi imung phau chingduna purakpani danongthang saunu he aide mit se khara careless oi bani ba saudeda chaglambaga loin phakre pari nangam ta thorakira mani chandrai bani do chatna batawrage pari na Mayam party da rise haifet yawramudana koinom da su chakho law ai soi phok thindoki panthoi da mukon selaga nangda da nongthang hoise amta thindoki ge koiroi ko law nangta thoase tamo imanam ta unase na hobani nupi mayum gi mi laktringai da hoi koiro oimi la adawni imong da changlakle WakhaL da di khalli panthoi shiramni da ming phaudi nongthang kaina akhak araw makhol hana paithar tomal kita da chopi he iso mani chandra nongthang ga pari ga lengona thorak pa ubada nokfet tawre mani chandra na ichan pan thoi se wangang baga nang hode ne mi ba khang se maya mamang dik da chinga puki bai wani nongthang na yare naya do muhi ga tana leiran mamsilak pasida naya do na phajabani LED bulb na padona mit ka loin tha abani na ha angang du su tha eba ahom do ngahak onsen aduna nokminei pari sumayum changkre ani dusu mayum maike panglakle nomit nini homni haukre mani chandrana nongthangda lising yankhai piduna nongthangso ayuk khabar thabagi thabakta maipuna na onsenkre mani chandra nongthangi de asengba marupni upai leraktraba matamda nongthangi mateng pangbibasu ma khaktani mani chandra nongthang peklingai dagi school amata da taminarakpani makhoi ani lairik su luina fai gyan sutai nisa chade marai bak thibagi nongthang 12 loiraba matung lairik makha tamthakidre mani chandra de masagi lairik ka phabane imungna sel thoina hendokna paiba natrabasu awat padi leite aduna college loirakpada IBPS exam mai paktuna bank PO oina thabak khankrabani khabar thaba chatli haiduna masada awaba leite hene dum sel taningbagi WakhaL phaurakle nongthangdo ayukna khabar halaklaga ahangba nungthil numit chuppa kari tausige sum khanbada yen broiler loibagi WakhaL londa tare yumgi yenakha oirapna ingkhol nakalda sangtap macha ama tapthaduna yen loifam semli yengon sagadawriba kado bulb ahum mari thange haiduna wer leiruraga switch panaba hotnari thongalda mani chandra changlakpado ubada nongthangna ngasi suti leibro mani chandra mangoldagi mora amal lauraga famthare sutini yumda matam lenpham khangde nawna marol ama ngangnaba wabani pothabamga khangdeda kaino soba chandra do doctor tamba delhi da lekhi aidaine kyam kuirage thorakpa thama pharida na thorakpado doctor tamba chatlaga pura hairaga lai ha mathanda laying jari haiduni kaino ne haisibo khoido doctor tambada tamningai lerektadana engineering loire lai thika tawni shel piu na haihori PL pot nei kamaina no ne larik phana phaki ba ngang ni kamain tori baduna
Chinjak manaba masel pokhaimine yuthak manaba masel ngaumine haidunine karamba guli charaga WakhaL se America yokhai pokhaini sigum baidi khangdaba leitre Dr. Ibemwai thika tawrani na thoraklini pokhai thika kana chathari mamanaba masula khauri yengningdabana narabane onthokbani yarese simta semba yauruse wearable amaga holder ani ahum amaga Mani Chandra gi manakta nongthang na thangjilei Mani Chandra na koidodoi basina mo imong mai yadrabo yengon gini mai mut pa yar yanau singse aduna electric fitting hana tawdun yanau macha leidringai da ibo nang su phajana ekta ta lagi sinine silse tawro hayeng angang mathi yam phaina ba hera nang dawna leina tina jangdaba tolo phangba nattabani na khara tande yadre khangdre da flu amuk lakpada komda plap phum kibra khangponte dauda siga komda phumba phumdaba angang se ba tawbadi phajana hairani broiler loibase angang macha pokta ngairibado adu se nabaga chap mani haibani nangdi sel su paiba angang gi training su double benefit ni mama dadi triple benefit oiduni khangki basina ba hana ngang mapa ga oiram ra gaino tanja da nungsi tombi thongal dagi ngang dana changai Segare mamal dang base nang mangai re phot loi song phot hek phot loi Mani Chandra na kaidau re bema nang gi chin chang hak ta potha de online da sum leiri se kamain to inomi ha cherang dei duna kaino khita jage ho offline leira dine yanung de AC pan ba mathau tai ta mani acha pot already sai tawraga ne aswai da loisilani chaba yaba nattabai ni phajana yomaga purai se hai pukchil di pura angang chabi mamani Chabasu yaba nattabadуда huran khuyum yoma puraido karino adude nungsi tombi cherang dagi mari tatpa khungo flat jura ani du lauthoklaga tamania ikaida hundok se khungo thamjin se glue haidune atatpa mari se phot kina moji da chalubani lupa chama piba chapal se aphot man lupa chama kun launi wama khata da bine ahan basaraga cherang da hanjila puraini haima phot tabi lupa chama da khungum tuyon sila muyadro adu oiradi aina koklei tombi mingthoi pidawni ne as lupa chama do aingonda loss chatliye glue mamal hanjinde kayarak no aina glue na photli se glue but olabani glue taibada napsilu yadabagi phot ke na hairubani leige hairasune sungyon yolo o museum da thamuro yoningdradi thamdoini ningsing kuda moina ba nongthang machanupi da onsilaga tombe chalolo cha khra thakse ahan bagi yanyondane ichalgi chapal lebidoini nabung zero pati leri warunuko hoida laibak phabina chan aidi tachaugi wahaiduna dum penjarage ibungi maral chaba ngai bedane chahi sudana hanubana handor khwanga se gi laureda makhwang do hairap konsinaraga makhutna sauraga mangol dhari daga khatli aduga cha thaksiko achapoti chagum si bungani ma Mani Chandra ga nongthanga noktuna lehawi Mani Chandra fo khawgatli aduga achapot leugi nang leram tombina chalon baluraga leiruni aina leirasu yaida phamugai dorage aina oina leiruge da angang da pakon panghai haigumse leisabi pharamdai sida amuk yarak tanganglaga makha samthare class 10 thaba ngaireni etik tawgin kaino amuk narai chapiduna sel puthok toren pakhaliro hoi pamure iba charamdai sida Tadi tahu drama le Mani Chandra hui khong duna dukalom da thokre imungda nungsi tombi prap changlakpani oiram lipa mapa bemol gi phibam du ubada pakhatna kaurei baba kaino toisibo baba adumain do gono habana dro prap changsin duna nungsi tombi mapa bo makhut pai duna sami bemolna pot haba henmandana ipa warene khong se thanglaga ipa bu chatningine as adumain tawradi baba amuke hena phararui doctor na koi chat kanu potharaga matam khara lei khona hairi magda ising thakbaisu hidak chabaisu phukphuk khawali do kai kino ba hai isana khara ling khotana sana dradine khong se pangsen khidana thang ba hita darine aibo masigi khong sina hida natana namana chasu loina wahal baba ekhoi kesu wade se mapa bu phamungda phajana lungni hi phalle aduga makha tare operation tawthoga phani na hairi dudi handaktine imaga ega tachauga akhoi hum changdana baba gi operation tawnaba sel daladoini baba nang nungai daba khangano ba akhoi ke shumta wade ba
Baba leitradi ai kanada baba kaudoino. Baba, nang naba yade, pharadoineba. Machagi matauda Bimoldo mapukning nungsirura male. Tarakliba mapido taraktanaba hotnei. Ipa kashu taudese. Namagi mating pang. Mapanda wangang nariduna kana laiye. Tamani Chandraga tachogane yengon semhobani. Chalo chalun birucho. Nabungmani Chandra sune. Aikhoi gi mating pang bada wajarabani. Masu yumsigi mi amaga chap manarabani ne. Hoi baba gi suchini yamdabi cha chamba yarake. Adum phamalermuko ngahak lerga hidak chanaba. Numit taramdaida Mani Chandra nongthang hoidagi halakle. Getagi changlakpada mama memcha sandhyagi duk thaumai katpa loireduna chak thongnaba hotnari. Mani Chandra chaksangda changlai. Ima, kain changno? Handi hanbirakledana aikhoi sahibse. Mani Chandra glass ama lauraga filter dagi ising du yaraga. Kaino ima, yumda halaktradi kaida muk chalu khaino. Suti numitni yumgi makhada ngahakta leite. Atombana marol ama gyan tadabane. Nangna marol ama gyan ta na ngawbane. Kanabu senasige imadi warida. Mani Chandra ising yaw mani thaklaga glass to table mathakta thame. Chair ama chingthoklaga famthare. Ima, gyan tadabana cha atombado seno. Gyan mangdaba ibu muk senarga ima su ngawragero. Hai, gyan taba nangini ne ima na warise. Ibungwa kanade luhongnaba tawrasi. Ima wari ko angawbana nawsidine pendri phau ngawjarasano. Ai warakpa ngamdrene. Hera angawbana chabuna pendri phau ngawjarasano haiba. Tawnu manaba mityeng yengsiko. Ai su pendri phau ne gyanam tatakige. Luhongba amkiroima. Hai, nanga maga manaba yadene. Warak udana dudi pokminaba nanawni nangiso. Mani Chandra ising glass to muk lauraga thai. Ima, ngangba yaba haiba yaba haire. Phuba yaba phuri. Themaga muk yengi yade. Kaidawdoino ai khangdre. Pet me khairaga hatokrasira. Makokte muk haunaba. Hai dene nangbo adumna haiba hauna dene nanawda. Lairik laisu phana chatkiban. Umang hek mangna thoglaida. Gyan dana jangkibane. Delhi dai ngawra thogledana. Ngawraga muk thajinkrasi. Gyan dara thorpra yengsiro. Khangdreda. Ima ija aikhoi ahumda leiba sidane nungai pham hek khangde. Magi khanbadane siba ngamoidori. Luhongbirage haisune migi macha wahawnine icha phattabanina. Ima, tawnu migi macha maraibak phabido kuchemgi maraibak thibi ohenge khangano. Masa yanaraga hongbadi hongbiyo. Natradine aidi sauni koima. Gyan tabi nupi mathibiradi ngawba kitang doirasu pharakpa yaidana. Ha, aikhoina haiba ngangba tadradi sina phagadrana khalibanine. Ima, nangse nupi niko. Nupi noina nupi gi awaba khangdrise kaigino. WakhaL adu gyam pido kaigino haiwani. Thaina ima hoina leisari ngaida khalamba WakhaL do inchi ama tawresu chawthokna khanba tamu gaidorage. Nacha nupa ngawsannaba guli apombagi afaba nupi paminine. Ha, aigisu guli chabi number 4 kapimda thirodana lokhaige. Hai, karino na ngangido. Atubu oibe yaba waro. Nupi pharadi nupa su phai hainaribanine. Kaigi oidane ngawsinnaba nupido aina gyan tahandoini kaino. Sigumba awoiba wa hairadi yaroine. Afaba nupagisu afaba nupi bame. Phattaba nupagisu afabi. Phattaba mayamsidi mathanta sijakrai bro. Mapuroibana magi nupi makhauri me khairaga hatnarise nupa pharakpai oidai. Adunadi iramdamsida nupi da thokpa crime nongmagi masing hengalakhini. Lapna taramba paudo isagi imungda tarakloi hainingai leite koima. Nupi gi maraibakti nupi na sembiba. Kuchemgi maraibakni. Tasing na laibak thina tambangamdaba thodok amana oihanba maraibakti shupnatagi chamagi manungda tara khaktane haibe. Lemhauriba marifudaradi nupi noina namdana oihanba maraibakni. Ima, nupi noina nupibu awangba thakta thambiu. Miyoiba amada utpham thokpa minungsido nupa haiba leite nupi haiba leite chakmana no utpigadabani. Icha phatre migi macha afabadu manghange khangano. Nupi gi punsi nupi khaktana arthan dokadabani. Prithivi khongchat kaiduna lepkhrabasu nupa amatana nupi gi punsi karino hairagadaba nate. Nupi khaktana haigadabani ima. Mani Chandra do sauning manbana mamada karino pangangda ngangkhraga lepa phau kaure. Magi wadu taraga memchado chak thangatli haiba phawba kaure. Tanjaduda table mathakta leiriba mamagi phone do ring khinglai. Memcha chakhomdagi thoraktuna phone du pai.
Hello? Ima, ay nga si halaroy. Ibungo, matamga fatabani, nang mo yumda halakpa kay dawigi, pang tingsu ting ba na tre? Ima, ay halakpa parag tarani ba? Ima na bay da layragi nga si Dima. Ado, hay, karino ne, ado ada na magtawrido ba? As, tamo do, ay na hay bawa do, ima na yana ba kara haibiramo. Hek gyada ba da ne, ay di yumdaga sungan haloy ko. Hay, yumdam talako, aduga wari sasi. Phone thamo. Soba Chandrana, ado ay na hay ba yade, ima na kara hairamo. Thame. Phone thamkre, memchado, sor asang mama hondok laga. Onthokpanida, masige angangse, paroi dawrida. Kaidawri ma, nacha atomba oirini, kanade ma, chak loira kauro, ay kada ngakta pothage. Macha amagi haktakta norok tai, macha amagi haktakta swarga kai haido, chumkhre da ko. Mani Chandrana, mamaido mo konselaga, khangde, mina hanga sune, icha ani sudi hayo. Ay rama khaktani, amadi khulakpani na hayo. Hay, yare chakro chalo nang masu. Nungaire, chachakhrage palem, chakpaw hairpa kauni ko. Memcha mathanta nganghawi. Phattabagi hidak leite, kanagi sajat le chatpul lawrin. Nungai pham haido, sukhang hek khangde da punsi se. Somdana, Parina. Thabak halakpasida pothapham khangde, nongmata su ingna chikna leiramu kaidoge. Premilana, sibo ainaro, tamona nupa thoktabadai natro, aibu isau langbi, mau yung gaibi ta hanbi gano. Aina nupa thokladi nang jai jani. Fazana hainaringai dane, natin yo tharaga munna khalo. Ay sawalakanu ko. Sauradi, parak tanarakani. Ay si yum sige mauni, minay oigena lakpa natige. Kondo kharak kanna hairakpani, pari mafi honglaga. Hay, volume do kharak tapthaw, taning de. Nang ay ginupini. Ay ginupi wena layo, yum gi head oige khanganu ko. Ay su nang ginupa moina, magi nupi da tokpham thokpa ithaw, utpham thokpa minungshi, pumna makhang. Tawshu tawri. Sidagi hena wangang nagumsi. Pari setluba dress to tap pairaga hanger do de yansili. Panthoi thongjin da leplaga. Tamo, inama, chak loire charase. Pari na, horamo, lagi. Kenjang no thoy. Premilana. Ay di isa nungai de, chak charar. Tamo chabirur. Pamung da kakatlaga, paisub chingkat kre. Panthoi na. Chak chararoi hairadi, hapuno habayabani inama. Chak se chachik limbatar, kitang dora shu chasilao. Premila, how taba michi magaloina na. Chazikli magaydorage, kok hidoko, angang na ahal sabirano. Ay suluin kangi ko. Ahal na angang sabase, ay di yeng bayam warida. Kudakilay na jajad yamnay. Ngasay di kasyutaw daday ni nama. Hey, anababu ay nanadawri hay na bro. Chabiro, ay gisaruk tuso. Nama na cha, pina chabiro. Ay di ne, ngahak na jakige. Pantoy manamagi magun kangi, tanjachari kanduna. Chabiyo haibanida, thabak susi haibanati, charaga dum nabiyo, kaisu haizar. Isau bora ama hujari, katan chamthong ama thongjari. Chahauda bakhei, ningam jahura, tamo, lao ngai rabani. Premila saurapna, khut se hakat chakreda, mi phuning mana maring chatli ko swaise. Panthoi thawa sade, makhong na mathangat laga. Tamo, khongya sam hakachai, football kauning mana yadre. Chak charaga kauge, khara sana danaba. Pari do mako khoro khotli, aduga Pili da ko idi, soknaro. Chingi lando pendri pau, kanana ngam geng. Koti amnar kanu ko, lan mi ani, ay pili, pung pili. Hay, nang masu chak char sila. Machan banthoi gi khut pai duna, chingaga puthokre, chakhum yoram dai pau, ngang balib de. Thangmai ban katan amaga, sagol ban gi khadang chin pokhai bi amaga lemin basidi, punsi se, flashback da muk chatning, pakhang ngoining. Yum ban ba gi thok jare haraga, khabardam ta hapning kreda. Kali jukta yum paluba punsi se, phajai jale. Pele, pung pele. Hai, ibungo chauba, chak si chana ba tawro ne. Chak toklaga ne, ngasidi imaga wari sasi. Khatna ba hongna de, khanasi ko. Patina, wa hairakpadagi, parido, chakluk manakta fam tharaga, chak chaba hawi. Pari luhong ba tha phadribani, magi nupi Premila, thoina phattabadi nate. Premila gi mama, pasot, silda khara chopi, migi awaba khangde, aduna luhong ba kuidriba machabu, tongan chana ba insili. Pari na fang batolop, makot na pairaga, sizina ba pama i Premila. Mapanthok na khatna drabaso, pari, magi nupi, Premila ga tatana ningay sangdanay. Yung gi thabak ingkhangda, panthoi ga lawta narakpa, panthoi gi irang lang jaba, mingonda haini hairoi khangdaba, icham jaba wangang sangang, Premila na fatana khali.
aduna parida seran turan pau tamsili. Chaminabadagi hipminabana hena lurai. Pari sumagi nupina haiba wado loinamak natrabaso khara makhaidi tai. Asing manupa oibagi mamagi majalgi nupigi yanaba chatli pari. Phana kana hotnarabaso Premilagi maraidi nongma nongmagi sum hengalakli. Chak toklaba matungda patina wa haudorai. Ibungo chauba. Imang nupigi ningai si karino. Sengna hayo tasi. Ima, chay janingi. Chaminarage hai bro. Karino da ima nangso aingonda mugon sila kano. Hai angauba. Ichagi khanbadane. Imana kayam wai. Nangida makhotnabada nachalna kayam waki. Laisabiga mauga manaba ya bro. Mado, nangna nangi nupi ama oina mabu hayo. Aikhoi mari khak leibada chakhum ani thokpado imadi pamdene. Imadai aine hena pamdene dudi. Tongan janingasu mathanda marai chajasani. Khangde daima masibu laisaringaida phana gyan tabi ing tapi oikiban. Hojikna karamba filmgi role loribano khangdre. Aikhoi thoina marol ama haini hairoi khangdabani. Aidine yumda leidau talabani. Sunday phau suti oihaningdre. Icha nupi sune masu chap manai aigidi. Icha ngaktanena khanjaribani. Icha su phai hairoi masu phatte hairoi chap manai. Adubu leisabina yumda kayam kuina leigani. Punsi chupa leiba hungnadedana. Karisu leitaba thabak chak thongba phau ayukki nungdangi pali khaidoknari. Amana chak thongadi amana kon phengba sibu hongnabraba. Ngasidine nachausu college halakpa khara thengi. Adugine chak thongbagidamak chindana duna launaribanine. Animak chamanabani chindi haidina kanadema. Panthoi kon phengba loiraga changlakpaga mapa chai. Ai kaisu haidiya tamo khon wangbadi inamana horakpani. Pari saurangnana yare bema nagun kangi tumin leyu taningdene. Pari gi wahaiduna panthoi kharadi waraujai. Mabungna adumaina hairakpadu mapunsigi ahanbani adusu luhonglaba matungda magi nupibu kangkhatpagi wangangni khanghaudana mapira cheli. Hoi tamo aina lanbani. Ai leitradi sumaina sulaikai mamangda khatnarai. Asi hairamlaga panthoido magi kada prap changlakpani. Mayai kadu yaurakpada thanglamba khongthang chap lepi.